Malo. Fasi devaan. Oleh ai mun mel. Ko ngaki mali. Macam pa. Ingu ko film malu rumah. Ala yang fofang im ai la na cuman pa na. Fa solo Facebook ngari Ala ya lu Facebook ni fa solo ko apin. Kau aku di si page nga. Share ai vole sa kamanga dia kangale. Or kamama kinga la udi mo la ula fa malu ma pocho ngale mai. A true love always stand by in the any condition. Ko mingi vole la mal kingi Le ro po sang kingi po sang ko. Babe, I miss you so much. Bunga mo kamal. Oh, darling. I miss you too. I love you. Fai ala ia deo. Ko mingi ko ruale. Piyang ola uol mol mia Atungo ma ule mai mua se e a vera fai kaua. Bunga malong ko. Oh my baby. I can't wait to kiss your sweet lips over apel. Isa le o sumalie mea O sumalie la sa. Bunga ko malgama. Oh baby. You know you're my heart. You're my life. I can't wait to hold you so tighter. Oh, papi oi. Ngangut ko inga. Baby, come back now. Kidora. Faasang ngai for kamaroi ke romo meu broken heart winga le meu faku ele kai. Apa for mo kamaro kabelo mai me pe fiku e me so punga me mangangol ko inga babe. You're my whole life. You're my life, babe. I can't wait. Sa kakalala ba aura ko. Kuway ang kakalala ba so la ko baby. Mabe oi. Punga ko malam ako. Hurry up. I can't live without you, baby. Wait. Okay. Sole. Sa marisime. Sole. Sa mercy kung fai mo ka fa ka wa ka ko nga wa ngale ka fa sa mo wa flow wa me ka fa pe ai on me le ka le true love ko spirit al me ala ma ya ka ba ngo suya ka la ngo me wo so ka mungi oi alu ale me punga me ma evolve ngala ma hurry up. You're nothing without me. I'm crying now. Asun, papi su. Kau mafa mai ngangolong kuah wei ngale Ai le ngo sin kamai fo kuah nga wei ngale papi. Ingi me wei ngale fa o luai. Meri sa o messenger wei ngale Ya peke vilje peke text en ngumi so le ale ma ko ki fa sila umma ko ke le ko ke le au ai si ngai. Ano ngira ki wa meli ko sila o ke nge ya la so pe meli sila o pe so mga kuwa le ole ungali ide ngala ki se i ngala New Zealand kota se ia usul finge kai le office New Zealand file interview sa wele pasi ding this alo ko kwa hikar kamar ke nge alang grandfather so ilo para hamin alo da mga yoki o le sa so man ko alo ko interview ai tuli lo faiava lo faiava fai interview so ede pasi mo ding this kwa hikar ko se sul no ala por era mang ko bo ngi da un ka ko fe nga ngui mai ngi me ko ki fe wa ya anga ko fe ko interview oki sa ro ko inga de chef ya finga ala sa ro ko inga fa yo o ngari de ai pis o mai ya ko inga mlo ko baby my life I love you so much pungak mala ko yeah baby I love you too ako so le siya mer ko wala na fai me kon ka inga mo le fenga mo yun dai ang asawa ko nga tongi al ko al fali o ile ala sorry ko ngeyame nga siya me nga ruongi nga kay fai ya interview me siya pasi vai ya rumbo ke ro fenga go tole yo nga me fai interview le pasi ya mo mo ngi fenga